Hasilnya pahit, manis. Pahitnya hampir mirip dengan durian-durian yang ada di manis, pahit, dan creamy, tidak keriput seperti durian-durian pada umumnya ya. Tapi ini ada sedikit keriput. Oke teman-teman, jadi hari ini Brother Durian lagi di depan geng kumpulan adik. Wih dah, udah mulung duren teman-teman. Foto dulu. Ikutkan guys. Gila, ini memang bener jatuhan ya, bukan itu ya. Malam-malam juga tuh. Bisa teman-teman lihat dari cupatnya ya. Tuh, wih. Mari kita unboxing. Ini kameramen pegang. Kameramen pegang, ki foto nyawa si daus nyawan. Us. Bantu foto us. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita atulah kita tuh foto nang di dia tuh. Ayo. Sing deket foto anak yang kami mah. Teman-teman, jadi kita buka yang kecil dulu. Seperti biasa di buk dulu, ini durian lokal kampung dari Sukamana ya. Tempura Brother Durian memakai celana insting ya. Ini Brother Durian beberapa kali ke sana, tetapi Brother Durian gak dapat terus dikarenakan Brother Durian gak ada rezekinya. Ini dilarang makan langsung ya teman-teman. Mantap sekali. Wow, amazing teman-teman. Tidak mau coplok teman-teman ininya, weh. Aduh. Jang hidangan teh mah gagal, euy. Kurang pro aing mesekna. Lain kurang pro ulah yang igir hapena tuh. Ulah eta kita. Oh, teman-teman, ini nyangkut. Nah, oke teman-teman. Jadi jangan dulu dilebok, jangan dulu kabita, santai saja. Gede enggak tuh? Tuh imam aja nah enggak. Nah, Tadi mah asak pisan anjing. oh menang tilulin. Iya dong. Bagong bisa Anis ngaharakan sekehead mah. Cek aing ge milu jeung aing mah aman. Teman-teman tuh. Kan terbocor kan. Oke, teman-teman, patola tuh. Daus tuh. Udah atuh. Satu lagi kita buka seperti biasa biar pas. Ini pemandangan, aduh. Terbocorkan. Ternyata dapat 3 ya. Nah, ini kita gaya buka mang AA duren. Oke, teman-teman. Masih keras ini mah, euy. Itu yang mau sering lah. Orang lagi. Mari kita foto teman-teman bersama kado durian lokal yang ada di Kampung Brother Durian Sukamana Inspire ya. Dan langsung kita cobain 1 biji saja. Terus dipoto Chan. Yes. Deket atuh. Geus wa. Guys.
cicing sia teh. Mer tong seuris ya. Tahan sulit teh. Dek nge-review heula mer. Bismillahirrahmanirrahim. Sopan pertama buat teman-teman yang ada di sekeliling Brother Durian. Hasilnya pahit. Manis. Pahitnya hampir mirip dengan durian-durian yang ada di mahal-mahal. Teman-teman langsung cobain buah yang kecil ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bisa teman-teman lihat, dagingnya. Kucing yang Kalau rasa pahitnya pahit yang kecil, empuk yang ini, yang besar ini. Tapi kalau yang kecil ini pahitnya maknyos, manis, pahit dan creamy, tidak keriput seperti durian-durian pada umumnya ya. Tapi ini ada sedikit keriput karena memang udah tua teman-teman. tadi Kalau yang tadi katanya yang mulung dari atas langsung di bawahnya, dapat dia keriput. Tapi dia tidak dibawa, makan di atas karena kan sarakah. Oke, buat teman-teman jangan lupa subscribe, comment, share, nyalakan lonceng notifikasi biar tidak ketinggalan info Brother Durian. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.